Ev dem hemû demê we xweş bin temaşevanên hêja. Ji bajarê Dirbêsiyê rêz û silav ji we re. Îro bi xeleka xwe ya nû ji bernameya Pirsa Me Xelata We em hatina bajarê Dirbêsiyê. Em ê di nav xelkên wê de bigerin, pirs û xelatên ku me amade kiriye em ê bi niştecihên wê re parve bikin. Niha jî pirtûka xwe em ê nas bikin ji bo ku em mijara xwe jî nas bikin. Pirtûka binpêkirinên dagirkeriya Tirkiyeyê li Efrînê ji weşanên hevpar ên navendên ragihandina MSD û QSD'ê ye. Amadekarên wê Bahoz Xelîl û Cemîl Reşîd in. Di pêşeka pirtûkê de siyasetmedara Kurd Îlham Ehmed wiha dibêje, Nivîsandina pêşeka pirtûkeke wiha ne bi hêsanî pêk tê. Nexasim ku heya niha jî li ser xaka Efrînê mirov, dar û ta bi keviran jî rastî binpêkirinan tê. Lê belê tişta ku hiştî ez bi xurtî berê xwe bidim nivisîna wê ew e ku bobelatên ku niha gelê me yê di nava Efrînê de rastî wan tê, her wiha êş û zehmetiyên ku di penagehan de û nexasim a li herêma Şehbayê dibînine. Ev yek bêhtir dihêle ku em kar û xebatên xwe xurttir bikin ku wê ji dagirkeriyê rizgar bikin. Di vê pirtûkê de hemû binpêkirinên ku di Efrînê de pêk tên, ji zor û zehmetiyan ta bi guherîna demografîk û koçberkirina bi darê zorê, her wiha kuştin, talanî, destdirêjî û gelek sûcên din ên ku bûne karên rojane der mafê gelê Efrînê de, di nava rûpelên wê de hatine xêzkirin. Pirtûk bi berga xwe ya yekem hatiye weşandin ku di nava xwe de binpêkirinên ku li Efrînê yên di mehên Çile, Sibat, Adar, Nîsan, Mijdar û Berfanbar ên sala 2019 de hewîne. Ew jî di sala 2020 de ji Weşanxaneya Şilêr hatiye weşandin. Di sala 2014 de çeteyên DAIŞ'ê êrîşî Kobanê kirin. Li hemberî vê êrîşê keç û xortên Kurdan YPG û YPJ berxwedaniyeke bêhempa nîşan dan ji bo parastina bajêr. Vê berxwedaniyê li tevahiya dinyayê deng veda. Li gorî wê jî li hemû dewletên cîhanê derketin serhildana ji bo piştgiriya Kobanê. Ev roj navê wê kirin Roja Cîhanî ya Piştgiriya bi Kobanê re. Wê pirsa me jî ev bê, Roja Cîhanî ya Piştgiriya bi Kobanê re kîjan roj e? Em ê bikevin nava xelkên Dirbêsiyê de û binêrin bê çi bersiva didin me. Hûn jî pê bihêzirin bê kîjan roj e û em li bersivê xelkên Dirbêsiyê jî guhdar bikin û em gera xwe jî niha dest pê bikin. Ka war em navê te nas bikin? Dilocan. Dilocan. Navê te? Yaşar. Navê te Yaşar. Ka war tê? Şêx Mûs. Û çima direvin? Hûn pirsa direvin qey? Kî ji we jî hatiye? Ew jî hatiye. Ji ber wê ew tenê. Nazê pirsekê ji warisiya bikim. Tamam. Pirseke tenê hûn ê her sê bersivê bidin. Çêbû? Tamam. Roja Cîhanî ya Kobanê yanî El Yewm El Alemî li Mûsanedet Kobanê kîjan roj e? Pê fikre heger zehmet we zê hinek îhtîmalata bikim te. Îhtîmalata. Ka te tu bêje hinek. Îhtîmalata bidin. Ez îhtîmalata te? Imza. Xwe vedişêrê te. Imza. Nehat bîra we. Tamam. Ez îhtîmalata bidim we çar îhtîmala yek ji wa ya rast ye. Tamam? Tamam. Nozdeh tîrmehê yanî nozdeh meha hefta. Tamam. 15 îlonê yanî 15 meha neha. Yekê mijdarê yanî yekê meha 11. Yan jî 26ê çile yanî 26ê meha yekê. Nozdeh mehê. Nozdeh mehê. Nozdeh meha hefta? Nozdeh meha hefta, 15 meha neha, yekê meha 11 û 26ê meha yekê. Kîjan ji wan? Yekê meha 11. Yekê meha 11. Wê te? Zanim. Nizam çar dan te ma zêde. Got jî. Nozdeh meha hefta. Wê te? Pazdeh me ez ji kizanim. Pazdeh meha neha. Eywa. Tamam. Wa bayê te jî dibêje yekê mehê. Tamam. Tu li ser wê yî? Tu jî li ser ya xwe yî? Tu jî li ser ya xwe yî? Û naguherin? Ê, bersiva rast yekê mijdarê xebera wê ya jî hatî derket ew bû wala. Mijdar got jî hatî. Erê, yekê mijdar yanî yekê meha 11 roja cîhaniya Kobanê اليوم العالمي للمساندة Kobanê ez ê xelatekê bijim ji te tenha. Tamam? Bila baş e. Em ê vê pirtûkê bidin te û bixwîne û pirtûka pirtûkê xweş e. Û em dibêjin bijî ji te re. Bijî ji te re. Bijî ji we re tişkî bêjê. Ey saxê tu jî tişkî bêjê. Tamam min xweşiyê de. Xwedê biparêze. Merhaba. Çawa yî? Ez werim cem te indir tê bê cem me. Wala kawr derve em derve evdû dîno merhaba ji te re. Tu çawa yî tu baş î xwe tu ji te re. Çawa? Wey tu sax bê navê te bi xêr. Navê Mihemed. Mihemed ev yê te ye yan? Wala amê ye. Ya te ye yanî tu tê de kar dikî. Çawa ye baş e rewşa te? Wala şixulê me baş e elhamdulillah gelkî baş e. De baş e Xwedê kî. Em jî televîzyona Stêrk TV ne mêvanê wey dirbêsiyê ne îro. Hûn mêvana ez hewînin. Şa em nahewînin. Erê dirbêsiyê naskiriye mêvanperweriya xwe tê naskirin. Sağ Xwedê ji te razî be. Em ê pirsekê ji te bikin. Kerem. Tamam. Roja Cîhanî ya Kobanê kengî ye? Yani Yani Yewm el Alemî li Kobanê. Eywa kengî çêbûyî. İhtimalat hene? İhtimalat hene. Got nizanî bê ez ê ihtimala çar ihtimalat. Wala em nizanim ez ha ihtimalat. Tamam ez ê bêjim te. 19 tîrmehê yanî 19 meha hefta. Tamam 15 îlonê yanî 15 meha niha. Yekê mijdarê yanî yekê meha 11 26 çileyê yanî 26 meha yekê. Min çar dan te yek ji vana. Yani yekê te got yekê ma. Yek ji vana de roja cîhanî ya Kobanê yanî Yewm el Alemî li Musanedet Kobanê bi erebî jê re dibêjin. Erebî. Yek ji vana. Nozdeh meha hefta, pazdeh meha niha, yekê meha 11, 26 meha yekê. Pazdeh meha hefta. Pazdeh meha hefta. Pazdeh meha hefta tune. Nozdeh meha hefta heye. Û pazdeh meha niha heye. Pazdeh meha niha. Pazdeh meha niha. Belkî şaş bî. Ê wala sen sê me wa îca. Erê wa. Erê tu tu jê bawerî yan na? Wala dibêje me ew e. Ew xwe ew roj ew jî dîrokek e. Ema ew e yan ne ew e? Ew e. Ew nizanin hala ew nav derket em nemazanin. Ew e. Ez ser sıfır bikim. Kerem ke. Di do tenê ihtimalat te. Do tenê bêlim. Tamam ez dua ser bêlim. Tamam. Bes got vê carê jî tu şaş kî. De yala. Tamam. Ez ji te re 15 meha niha bêlim û ez ji te re yekê meha 11 bihêlim. Tamam. Yani 15 Îlonê û yekê Mijdarê. Kîjan ji van? Min do tenê. Min do ragirim. Seriya xwe 15. Dinya jî xirabî jî ne. Nizan reqema 15 hez dikim. Bereqe 15 be. Jê venagerê. Sedî sed. 15 meha niha roja ku çeta êrîşî Kobanê kiriye. Yekê mijdarê cîhan hemû xwedî lê derket bû roja cîhanê ya Kobanê. Yani yekê mijdarê, yekê meha 11. Mijdar siviktir jî kir lê tu. Rast e 15 meha niha ser e. Rojek ew jî dîrokek e. Ema roja ku çeta êrîşî vê kiriye. Ji bo wê jî em spasiya te dikin kêfxweş bûn me hûn dîtin. Tu çi dibêjin? Yani sar û hatine derbêsiyê û serçavan. Wey tu sax bî. Bi xatirê te. Bên xweşiyê de. Çawa. Em werin cem wan. Em werin cem wan. Em werin. Merhaba ji we re. Çawa ne? Tabii em ji televizyona Stêrk TV ne. Em pirsekê dikin. Ka binêrin hûn dizanin hûn nizanin. Navê te bi xêr? Nîdal. Nîdal. Ka em navê te jî nas bikin. Abdulbaqî. Abdulbaqî ser çavê. Ka em navê te jî nas bikin. Eslayê navê min. Feslayê navê ser çava ê te? Navê me Heysem e. Îsa? Heysem. Heysem. Ser sera û ser çava. Pirsa me li ser roja cîhanî ya Kobanê yanî Yewm Alemî li Misanedet Kobanê. We dengê min kir. Yewm Alemî li Misanedet Kobanê. Roja cîhanî ya Kobanê. Kîjan roj e? Kîjan roj? Ha. Çendî kîjan mehê? Yanî heger zehmet ez ê îhtîmalata bidim we. Ê? Meha de de bû. Ez çi ro bû? Ya Kobanê kengê bû qey? Me Şerê Kobanê. Şerê Kobanê. Ez ê wek te herim. Em li gorî te herim. Cibarî te li gorî me were. Daeş kengê êrîş kir? Daeş kengê Hevalê we hevalê we çû ez ê kursî bikim. Ha wer wer rehetiya xwe biçin bavê. Em ê cem te rûnin. Ka îhtîmalata ji me Ez bêjin. îhtîmalata ji te bêjim. Îhtîmaliya yekê nozdê tîrmehê yanî nozdê meha hefta. Temam ev yek. Ya di dua pazdeh îlonê yanî pazdeh meha neha. Ya sisiya yekê mijdarê yanî yekê meha yazdeh. Û ya çara jî 26ê çile yanî 26ê meha yekê. Min çar dane we. Kîjan ji wa ye? 26 meha yekê. Tu dê 26ê meha yekê. Cê bawer yan na? He? Sedî roja cîhanî ya Kobanê ye. 26 meha yekê. Tamam. Ew tu tu dibêjê ew tê. Hema wek wî got ez jî wer. Tu jî wek wî dişê. Re. Got şaş bê. Şaş bê Şaş bê xwe. te bor tênê ha. He? Wê te bor tênê. Nam jê min dekede. Em jê. Yani tu dûyî çê. Ka tu kîjanê dibêjê? Ê? Pazdeh meha hefta bû. Nozdeh meha hefta. Nozdeh meha hefta pazdeh meha neha heye û yekê meha yazdeh jî heye. Na nozdeh meha hefta bû. Nozdeh meha hefta? Tamam. Min ew 26 meha yekê bû. Tamam. Hûn ê bigarim lê ser wê bimînin. Na me li ser wê bimînin. 100%. 100%. Got şaş bê. Şaş. Ew ne wek wan got. Ew got nozdeh tîrmehê. Ê tim û daîm em û hevalê jin em ne dixebiteke din. Nabe, nabe wek wê bijî me bên ne wek wê. Na ya çê nabê. Ew ê tadêr bikin ha. Me berê tadêr me kir rûn çûyî. Qediyayî derbas bû. Ê tamam. Bi ji bo bersiva we ew e ne? Tu jî naguherî xwe. Tu jî naguherî. Bersiva rast yekê mijdar yanî yekê meha yazda ye. Niha nozdeh meha hefta nozdeh tîrmehê wextê ku Kobanê ji rejîmê rizgar bû, 26ê çile roja ku Kobanê ji DAIŞ xilas bû, roja rizgar bû. Ema roja cîhanî yekê mijdarê yanî wextê ku dinya heme xwedî lê derket. Yanî niha bûye yewm el alemî li Kobanê. Erê. Bersiva rast e we. Em kêfxweş bûn hatin hûn dîtin. Em jî kêfxweş bûn bi dîtina we û spasiya we dikin, spasiya qenata we jî dikin. Serçava we. Tiştekî bêjin. Serkeftin ji bo we. Xatirê we. Serkeftin ji we re jî. Xatirê we. Min xweşiyê de. ايه مرحبا شلاره قوت بتشاوي صعب سي برسك ايش تكم كرمك ايه نبي تبخير بشي مسكين. مسكين دلبرك ارض كارتكم السنة كانية بسري كاني السنة كانية. ون كوتبر بونا آه، هات ما بيدري تدري. دباشا بيبيت صح. دمي بيجا من بقارن إن شاء الله رب بإذن الله تعالى ان شاء الله صح. همه برسك ايش تبي كرمك. تمام شلون برنامه برسامه خلاطه وش ستيرك تي ما سر شعبي برسامه روجا جهانية كوباني يعني اليوم العالمي لمساندة كوباني كيجان روجا خدي أبل از نخوان دواني مشكلة إيه؟ لا او روج ناسكرية يعني دي ناسكرن والله بيدر بخس تمام از چهار احتمالات بتنتا آه، كرمك. تمام 19 تیر 15 ایلونه یکی مجداره و 26 چله يعني 19 مها هفته 15 مها نها یکی مها 11 و 26 مها یکی بانزن 15 مها نها چه باوری آه إن شاء الله برده برده إن شاء الله ايه إن شاء الله وبه وبرسف راس بز خلات كده شاش بي اگه خراب بین وکرم که سر مقامی ولا شاش بي تيم ديما از یادم انا فلافل كيف عافیت بر ربی عافیت بر صافي صافي عافیت تي بگوار یان ته سری ببینه تا گوت پازه مها نه پازه ایلونه پانزه پانزه ته سری ببینه سری صدی صد سدی سده. Na bersiva rast yekê mijdarê yekê meha 11. Yekê meha Erê 11. 15 Îlonê rast e roja ku çeta êrîşî Çeta êrîşî kir. Kobanê kir. Bersiva rast yekê mijdarê yanî roja cîhanî ya ji bo Kobanê. Em kêfxweş bûn em dîtin. Sağ Tiştekî bêjî? Saxiya we serkeftin bi şiwere. Sağ be, xatirê te, min xweşiyê de. Ew merheba. Çawa Başî. Wey saxbe kam te nas kin? Abdo Silê ji bajarê Dirbêsiyê. Ji xelkê Dirbêsiyê ne? Erê rast. Te ku derê wilo? Wala li sûkê hema. Wa tu xwe digerê. Navberê cem şebaba vir dibûn digerim ji xwe re erê. Ey baş e. Xwe kê xwe jî tenê te. Erê ma çawa ye? Kê xwe jî wilo dibînî kêfa me tê. Erê le. Erê em pirseke ji te bikin. Kerem kir. Tu dîrokê wan ewlo jêhatî ne? Baş ne. Dîroka nûjen. He. Pirsa me li ser Roja Cîhanî ya Kobanê. Roja Cîhanî ya Kobanê kîjan roj e? Roja Cîhanî ya Kobanê di yekê Mijdarê 2014 de bû. Ama wilo. 11 hema wilo. Ama wilo. Ama wilo. Ji ber ez dîrokê zanim yanî meselê. Yanî tu serê yanî nêrînê te wilo xweşik serê heye. Nerîna min î baş li ser dîrokê heye. Erê ka ji ber ku te wilo got ka ji me rê bêtir behsê bike. Yanî di di wê rojê de em karin bêjin ama hêdî hêdî taxê Kobanê êdî diçûn. Di wê demê de ji ber berxwedana şervanên YPJ'ê êdî hinekî em karin bêjin wijdanê mirovahiyê piçekê rabû êdî di wê navberê de an jî di wê demê de em karin bêjin koalîsyona navdewletî êdî ket tevgerê de. Di wê rojê de him wek alîgiriyekê an jî piştgiriyekê êdî ji şervanê me re çêbû. Û him bê mêdî NATO jî diket nava tevgerê di wê rojê de. Yanî di wê rojê de em dikarin bêjin. Ey bandora wê rojê çi bû? Bandora wê rojê berxwedana şervanên me bû. Berxwedana him berxwedana milet bû him jî berxwedana şervanên YPJ û YPG di wê demê de bû. Êdî hişt û wijdanê mirovahiyê baş tevger bike. Yanî yekê mijdarê de? Yekê mijdarê 2014. Niha ku şaş bê piştî van gotinê te em çi ser bêjin? Ne şaş. Ku şaş bi şiqam kir. Na na bersiva te rast e şiqamê te nake. Ez ê diyariyekê bidim te. Tamam rast e yekê mijdarê wate agahî xweşî jî gotin. Yanî piştî vê ku şaş bê bi rastî jî. Bi rastî şiqam lazim e. Tamam Tamam. Xelata me ev pirtûka em din te, pîroz be te, tiştekî bêjî. Sağ be gelek Wey te bi xêr herê, bi gera xwe xweş bidomînî. Carê tu bî were Dirbêsê. Em tên. Tamam xatirê te. Hadi çaxê te bixêr. Çawa yî? Tu baş î? Halê te çi ye? Elhamdulillah, Xwedê ji te Kam razî te nas bikin? Ez Ca Hesen. Ah, ji xelkê Dirbêsiyê ne? Hûn ji xelkê Dirbêsiyê ne? Eh. Ê, ser sera çav keçika te ye? Eh, keçika. Navê bixêr? Talîn. Talîn. Talîn çawa yî? Çawa yî? Ê, Baş. baş çêke. Ê, ez baş im. Bê hello. Talîn wekî Talîn naşarê, Talîn naşarê. Kam ê pirsekî ser kire? Biş. Erê. Em ji televizyona Stêrk TV ne. Em pirsa dikin yê ku kam biner dizanin yan nizanin. Belê. Tamam. Pirsa me ser roja cîhanî ya Kobanê ye. Roja cîhanî ya Kobanê Belê. kîjan roj e? Xwedê ez nizanim. Tu fikire cem tune. Ne Na. Yani ji erebî jê dibêjin el-yewm el-alemî li Kobanê. Eh. Erê. Ez çar îhtîmalata bidin te? Bêj. Tu şemsê xwe dibînin. Tamam. Ya yekê 19 tîrmehê yanî 19 meha hefta. 19 meha hefta. 15 îlonê yanî 15 meha niha. Niha. Yekê mijdarê yanî yekê meha 11. Ya tarî jî 26 çile yanî 26 meha yekê. Kîjan ji va her çara ye? A yekê meha 11. Yekê meha 11. Tu dibê ew. Ez dibêm ew. Tu şansê xwe. Ez şansê xwe. Şansê te care lê dixe yan lê naxe? Xwedê elhamdulillah. Wa. Ê baş e vê carê jî şansê te lê xistiye. Yekê meha 11 Yekê meha 11, Erê rast e. Bijî ji te re. Em ê Sağ ol. em ê xelatekê bidin te û ji bo tu serîya xwe bikem. Hela bû. Sağ ol. Xêr inşallah. Da xelata me ev pirtûk em din te pîroz Sağ bê ol te. Rabbî, sağ ol. Destê te sax bê. Talî taş talî talî. Talî. Ê? Silavekê bik. Talî taş Silavekê talî. bik. Bay bay. Bay bay. Baş e Xwedê bare bê. Oxir bê. مرحبا مشاونة علي وچی باشه باشه علي وچی بدري سكنينة كاز بیم نابوا از پرسك ايش بكم ونش پرسارة خورتن ايه ان شاء الله خير کیش وجه هات يعني دنا بارسياده بري خدا مرحبا نبي كم مناس كن يك بك مناس كن هبت بخير نavê min Telal e. نابت الطلالة تجدر بسيي Dirbêsiyê. اي باي سبتابات اجي دليارم دليار اوسي تجي دربسيي اجي دربسي اوتي Kemal. كما تجي دربسية. وين هرزي خورتي دربسية نه سسرا وسبتابا ام جي تلفزيون استير تي فينا برنامج برسامة خلاطا وا ام برسا كتكني يكو برسبارات زاني ام خلاطا كتبتنوا ام بپرسه جو كيش وزاني مي خلاطا كتبتنوا تمام تمام برسامة ابا روجا جهاني يا كوباني كيجان روج يعني اليوم العالمي لمساندة كوباني كيجان روجا تبي كيجان اجا هي ترسل هنا Xeyarat neyê? ايه بدي خيارات انا از از چهار احتمالات عبد تمام نوزه تیرمهی یعنی نوزه مها حتى إيه 15 ایلونه یعنی 15 مها نها یکی مقداری یعنی یکی مها 11 و 26 چله یعنی 26 مها یکی کی جانش واروشه می چهار تا 21. 21 çelê. 21 ناو دتر 26 بو Ha. اره 26 Ha. Na. Ew. Na. ایتا خدي او د مجداري دبو إيه؟ 2014 دبو باور باوریان برده د برده مجداري دبو يكي مجداري بو اره آه، نه ما چهار احتمال دانته او چندې مجداري بو يكي یکی مجداری يكي مجداري و نوزه تیرمهی بو نا نوز تيرمه هنا او بو نوز تيرمه هنا هواي تبي روجك ده؟ نافداره هواي تبي 26 ايه ما از سر مجداري تكزك كاز ورم مباري تنقل Roja serkeftina Kobanê ne? روجا جهاني يعني يوم العالمي لمساندة كوباني Ez zanim 19 tîrmehê roja wek dibêje Kobanê bi ser ket. تمام ما چهار دانه ام بيجين يوم العالمي لمساندة مساندة كوباني يعني روجا جهانية بشگريا بكوباني را كي جانا Xeyarata wê ji kir. خيارات اشتر فجرينم تمام نوزدي تيرمهي Ah, تمام 15 ايلوني ah. يك مجداري و 26 چله Ez bêjim yekê mijdarê baş. تيجي بيك مجداري تلگوري آه. دليار چي Ah, ايه اولتا گوت گو 26 چله na yekê mijdarê. يك مجداري آه. كم فجن جمع فاليتا تي Nefs ev. زي خوي زي قناة قار تمام ايه تجي تجي بس تجي حشترا ما تي Ez bêjim yekê mijdarê. تجي بيك مجداري مش يا خو ناين خواري يعني فرصة داوي تمام برسبا راس يك مجدارية تمام 26 چله روجا رزگار کرناوية راسته يعني ديروكا خويا اما روجا رزگار کرنيه تمام جبوبي هل دوباري تفسر كاتن يعني امي خالك خلاتك بدنوا تمام وايد صعب ام خلاتك بدنوا ام بدنوا ياتيا تمام برتوكا ياتيجي و ام كيف خوش ما هون ديتين و فيروز بي ودستي وصابه تشكي دوجن داوية وايد صعبة. كرم كن ميفاني ما بنشي وساميرو ميفاني ودربسي ام دقارن سر شعب كامل أنا ما داوي ده جنب كيبن. سر شعب تمام خاطري وا. مش يدا. Roja yekê Mijdara 2014 li Kobanê berxwedaniyeke bêhempa hebû. Li nava gelên cîhanê de jî serhildan bû. Di Kobanê de dîwarê zilmê diruxiya û terora cîhanî bi bin diket. Xelkên cîhanê jî ji Kobanê re digotin em bi te re ne. Di roja yekê Mijdara 2014 de qêrîna şervanên YPG û tilîliyên şervanên YPJ'ê tevlî tilîliyên dayikên aşîtiyê yên li seranserî cîhanê bûbû. Roja yekê Mijdarê roja Kobanê bû. Wiha hat naskirin, Roja Cîhanî ya Piştgiriya bi Berxwedana Kobanê re. Bi rasthatina vê rojê re em vê rojê li we pîroz dikin, li hemî kesên azadîxwaz û demokrasîxwaz li seranserî cîhanê pîroz dikin. Her wiha li wan şervanan yên ku li ser xaka Kobanê bê dudilî biryara berxwedanê dan û gihiştin asta şehadetê an jî parçeyên ji canê xwe fedayî xaka Kobanê û mirovahiyê kirin. Temaşevanên hêja li vê derê em xeleka xwe bi dawî dikin, em niha xatirê xwe ji we dixwazin, hûn bînin di nava xêr û xweşiyê de.